با اشتراک رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی و نمایندگان سفارت جمهوری خلقی خیتای در جمهوری تاجیکستان رونمایی تکنیکای کمونالی به شهر دوشنبه وارد شده دایر گردید. تحکیم زمینه‌های تکنیکی و امکانیت‌های مادی مؤسسه‌های کمونالی شهری و در این زمینه بلند برداشتن سطح خدمت‌رسانی برای توسعه و آزاده نمودن محیط زیست و مهیا نمودن شرایط ارزنده زندگی به ساکنان پایتخت پیوسته در محور توجه رئیس شهر قرار دارد. سالهای آخر در ساحه خدمت‌رسانی کمونالی و استفاده برای راه‌ها مشکلی‌های نارسایی تکنیک‌های زمانوی جای داشت که این به صفت خدمت‌رسانی‌ها تأثیر خود را می‌رسانید. با ابتکار و هدایت‌های بی‌واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و تشبس‌های سازنده رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جهت وارد نمودن تکنیک‌های زمانوی همکاری‌های سودمند با حکومت جمهوری خلقی خیتای راه‌اندازی گردید. در دایره همکاری‌ها سال 2021 مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه با جمهوری خلقی خیتای سازشنامه اید به کمک تکنیکی به بازگشت و وارد نمودن 466 واسطه‌های نقلیات گوناگون کمونالی و مسافرکشی به موافقه رسانید. Китай и Таджикистан ближайшие соседи и очень дружественные государства. Между нашими государствами и между народами имеется только срочная, давняя, традиционная дружба. И в эти праздничные дни, потому что сейчас мы с нашими таджикскими друзьями отмечаем 30-летие установления типа отношений между нашими государствами. Мы очень рады, что уважаемые председатели, уважаемые Рустам Эмомали и дорогие наши таджикские коллеги и друзья организуют такую же презентацию. Это символично и имеет очень важное значение. Я думаю, что это еще раз говорит о том, что между нашими государствами и между нашими народами очень дружественные отношения. И наше дружественное сотрудничество развивается и укрепляется во всех областях. با عملی گردیدن سازشنامه در 16 مرحله تا امروز 413 عدد تکنیک‌ها وارد پایتخت گردید و 53 عدد دیگری آنها در جریان واردشوی قرار دارند. با رئیس شهر ضمن رونمایی 155 عدد اتوبوس‌های مسافربر گوناگون حجم، 52 عدد اتوماشین‌های باربری، 48 عدد اتوماشین‌های مخصوصی پرتابکشانی، 40 عدد ماشین‌های آبپاشی، 22 عدد ماشین‌های خرد بارکشی دو قطاره، 20 عدد اتوماشین‌های سوختار خاموشکنی، 1 عدد گریدر، 18 عدد کاتوک، 7 عدد автокран، 15 عدد евакуатор، 1 عدد تجهیزات تقسیم کننده قیر، автомашинаҳои қубуртозакунӣ، инчунин техникаҳои махсус гардонида шуда аз қабили 7 عدد барои ташхису таъмири қубурҳои оби гармӣ، 1 عدد маркази идораи техникаҳои сӯхторхомӯшкунӣ, 4 عدد автомашинаҳои ёрии таъҷилӣ, 1 عدد барои интиқоли гидрохлориди натрий ва ғайра муаррифӣ карда шуданд. ин рӯз чунон ки шоҳид ҳастем бо дастгириҳои محترم رئیس شهر دوشنبه با نو گردیدن پارک تکنولوژی کارخانه‌های کمونالی از جمله کارخانه‌های کمونالی مسافرکشانی شهر دوشنبه و این روز ما شاهد هستیم که در این اتوبوس‌ها و دیگر تکنیک‌های مؤسسه‌های کارخانه‌های مختلف شهر دوشنبه برای بهبود بخشیدن به وضع خدمت‌رسانی و آبادانی و نه فقط برای سمت نقلیات و دیگر سمت‌ها با دستگیری به واسطه رئیس شهر دوشنبه روز به روز افزایش یافته شده است. از این اقدام‌های محترم رئیس شهر دوشنبه ما متخصصین ساحه نقلیات را باز هم وادار می‌سازد که ما باز تمام سعی و کوشش‌های خود را برای بهبود بخشیدن و بلند برداشتن وضع خدمت‌رسانی نقلیات در شهر دوشنبه برای مسافران و مهمانان شهر دوشنبه باز هم بلند برداریم و کارخانه با نو گردیدن تکنیک‌های نو زمانوی باز هم تمامی خدمت‌رسانی مسافرکشان در شهر دوشنبه به طور خوب و نظرس بران خواهد ماند. اطلاع داده شد که تکنیک و تجهیزات کمونالی وارد شده موافق طلبات و ضرورت به ساختارهای مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه از جمله کارخانه‌های کمونالی پرتابکشانی، آبادانی، باغ‌ها، آب و کاریزی، نگهداری استفاده برای راه‌ها، گرمیدهی،
мусофиркашонӣ ва сӯхторхомӯшкунӣ дода шуданд. дар робита ба ин бо иштироки мутахассисони ҷумҳурии халқии Хитой тӯли 1 моҳ бо масъулину кормандони корхонаву муассиса ва сохторҳои марбутаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тариқи онлайн дарсҳои омӯзишӣ гузаронида шуд. корхонаи воҳиди давлатии роҳсоз яке аз корхонаҳое мебошад ки дар шаҳри Душанбе дар самти соҳаи роҳсозӣ фаъолият менамояд ва имрӯзҳо бо дастури ҳидоятҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ техникаҳои гуногуни сохтмонии роҳсозӣ ба корхона ворид гардидааст ки ин ҳам бошад баҳри баланд бардоштани сатҳу сифати роҳҳо ва мутобиқ намудани роҳҳои автомобилгари шаҳри Душанбе ба стандартҳои байналмилалӣ мебошад. техникаҳои нав ворид гардида бечуну чаро дар самти фаъолияти соҳаи роҳсозӣ, яъне метавонад ки сатҳу сифати корҳоро баланд бардорад ва мо мутахассисонро ба он водор менамояд ки роҳҳои ҳудуди шаҳри Душанберо, яъне роҳҳои автомобилгарро ба меъёру стандартҳои байналмилалӣ мутобиқ намоем. маврид ба зикри хос аст ки бо ворид гардидани техникаҳои коммуналии мазкур паркҳои техникии корхонаҳои соҳавӣ пурра навсозӣ гардида, техникаҳои мавҷуда пуриқтидор карда шуда, фаъолияти онҳо боз ҳам самаранок ба роҳ монда мешавад. Под мудрым и сильным руководством уважаемого президента Эмомали Рахмона Таджикистан и особенно наш трудовой таджикский народ обязательно достигнут еще больших успехов в развитии своего экономики, социальных сферах и полностью государства. И мы уверены, что наш трудовой Таджикистан только что отметил 30-летие независимости и суверенитета. И наши таджикские друзья обязательно достигнут еще замечательных достижениях и встретят свою 35-ю годовщину и успешно осуществить и выполнить все цели развития, поставленными национальным посланием уважаемого президента его превосходительства Эмомали Рахмона. Спасибо вам. Спасибо вам большое. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таваҷҷӯҳи намояндагони сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанберо ба истифодаи самаранок ва мақсадноки техникаҳои воридшуда ҷалб намуд. ҳамчунин ба масъулин ва ронандагону кормандони корхонаҳои коммуналӣ ва дигар сохторҳои марбута ҷиҳати дар ҳолати хуби техникиву санитарӣ нигоҳ доштани воситаҳои техникӣ дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. иброз намуданд ки роҳбарияти шаҳрдорӣ минбаъд низ барои таҳким бахшидани заминаҳои техникии корхонаҳои коммуналии шаҳр ва муҳайё намудани шароити хуби корӣ ва дар ин замина барои боз ҳам беҳтар намудани хизматрасониҳои коммуналӣ барои сокинону меҳмонони пойтахт тадбирҳои заруриро роҳандозӣ менамояд.